Саблығ поэт Александр Пушкин 6 июньда 1799 чылда тӧреен. Олох кӱнде Россияда орыс тілінің кӱні чарлал парған. 2015 чылда пістің хазнада пу ікі танығға чарыдылған литература хараазы иртіріліп пастаан. Пылтыр ол чӧрімге Хакасияның чайаачылар туразы хозылған. Аны хакас оңдай кибірінең иртірген. Литератураның ікінҷі хараазын культура министерствозы пӱӱл республикадағы библиотекада ӧменең иртірерге чаратхан. Пу хараазын хада тоғынчабыс. Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң библиотека, Владимир Герасимович Аптыковтың адынаң филармония хада тоғынча, Александр Топановтың адынаң национальный театр, Михаил Юрьевич Лермонтовтың адынаң орыс драма театры, прайзы пірігіп алып, прайзы хада пір чирде тоғынчабыс. Поэзия хынчатхан аймах-частығ чонны удурлирға чайаачы харааның ээзі абахай ипчі позы сыххан. Че книга чыындызынзар иртіп алар ӱчӱн илбек поэттің кибелістерін книга чох, сіліг ӱннең хығыр пирерге киректелген. Россиядағы улуғ-кічіг улус Пушкиннің чайаачы тоғыстарын хығырча, ӱгренче, пілче. Анзын пу кӱн ӧӧнінде Хакас драма театрының чайаачылары паза школа ӱгренҷілері чахсы киречілеп пиргеннер. Поэт сыннаң даа позына хаҷанға даа хумартхы тас турғыс салған. Ол тӧрееннең пеер 218 чыл ирт парған, че аның ады ундудылбинча. Литература хараазы Пушкиннің чайаачызынзар хатап айланар оңдай пирче. Пӱӱн уғаа кӧп кізі мында чыыл парған, кӧрінче, кізілерге пу ниме хынығ, кирек ниме, аннаңар мин сағынчам, паза чыл піс ідӧк пу нименең айғазарға сағынчабыс. Библиотеканың наа туразында полған на хадылда аймах ойын-марығлар, чапсых тоғазығлар, хынығ чоохтазығлар ирткеннер. Кем хайда хынча, анда араласхан. Юлия Рысюкованың ойынын кӧрерге илееде кізі чыылыс парған. Хайзы азых узунда, хуҷахта кічіг палалығ турған. Ӱзінҷі хадылда тахпахчыларны тыңнирға ідӧк асхынах нимес кізі килген. Ирткен чылда литература хараазында писательлер пірігізінің кнезі Альбина Курбижекова хакас чонның ас-тамаан кӧзіткен. Чылдаң чылға пір нимені хатабасха полып, пӱӱл тахпахтар площадказын тӧстеп алған. Мында саблығ ырҷы Ираида Ахпашеванаң хада мастер-класстар пирген. Ираида Захаровна Ахпашеваны хығыр парғам. Ол аның ӱнін, мына чагбин кӧксінге чаглиг мӱн охсас ниме. Оға хынадым, Ираида Ахпашева, улуғ алғызым ағаа читірчедім. Піди, ниме, кӧглеп турам, чонны прям кӧңнін кӧдіріп. Литератураның Хакасиядағы ікінҷі хараазының программазы уғаа алғым полған. Мында ідӧк хоосчыларға узанарға алынҷа орын кӧріл парған. Омазын чайаачынға салдырар кӧңніліг кізі ідӧк асхынах полбаан. Чонның хайиин поэзия тартар чӧрім чахсы киліс парды.